Iti daytoy nga okasyon, inak nga rod ita ikansyon, ti padas ko ang nagbakasyon, iti nagkapwag a poblasyon, naranaak may sang okasyon, ti may nga organisasyon, inikandak ti imbitasyon, tanaa ngay dakel a punsyon. Palasang ti indain mensyon, ta isukan tay kumansyon, kantain na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon, kinitdayak tay tay kimansyon, nayatrik nami ang nagkoneksyon, dinagosnak nga imbakasyon, napintas abalay da amansyon. Napintas unay alokasyon, nagtakderan balay a mansyon, agboy-boya ak telebisyon, di ikalbit na ti injeksyon, yakun masapul ti permisyon, day sumeten tinangi mensyon, iso nga jakun nga nagprekusyon, tanag mayat meten day to'y kondisyon. Inikak nga rod ti injeksyon, nalanay very slow motion, nalipatan natay aksyon, tay idikwan nagkumbulsyon, binalbaliwag to'y posisyon, rinapidok a kinumbinasyon, kunamlano mangururasyon, areng-eng natay kasla at kankansyon. Inimas na iti injeksyon, na duma-duma a posisyon, nalipatan na tay proteksyon, tay irikwan nagpuntisyon, umadulat tati populasyon, tamadimet nga pa-aborsyon, magustuhan dan to met injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Inikak nga rod ti injeksyon, nalanay very slow motion, nalipatan natay aksyon, tay idikwan nagkumbulsyon, binalbaliwag to'y posisyon, rinapidok a kinumbinasyon, kunamlano mangururasyon, areng-eng natay kasla at kankansyon. Inimas na iti injeksyon, na duma-duma a posisyon, nalipatan na tay proteksyon, tay irikwan nagpuntisyon, umadulat tati populasyon, tamadimet nga pa-aborsyon, magustuhan dan to met injeksyon, lalo tay 69 a posisyon, magustuhan dan to met injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Syon.